Herkese merhaba. Merhaba. Bugün ilk videomuzu çekeceğiz size Almina ile Yiğit'le. Size bugün bir slime yapacağız. Almina ile Yiğit size balonların içine slime malzemelerini doldurdular. Şimdi hepsini tek tek böyle makasla keseceğiz. Bakalım ve bu kasenin içine dolduracağız. Bakalım slime'ımız tutacak mı? Biz de merak ediyoruz. Slime yapmayı yeni öğreniyoruz biz de. Almina Yiğit'in başlayalım mı? Evet. Tamam. Hangisinden başlayalım? Şundan, Hangi balondan? şundan başlasam. Kırmızı balondan mı? Evet. Buyurun. Tamam. Şu kasenin üzerindeyken kesin. Şöyle çok etrafı dağılmasın. İsterseniz şu ucundan kesin. Şuradan. Patlama şeklinde olmasın ki etrafa çok sıçramasın. Kesin bakalım. Şuradan kesin kızım. Kırmızı. Sıçradı. Şimdi yüzünüze gelmediyse içindekileri boşaltın. Devam edelim videoya. Yüzümüze. Tamam o zaman. Evet. Boşaltın iyice. Elini sürtün. Evet, biraz kirlendi elleriniz. Bir şey olmaz. Tamam. Slime biraz kirli bir şey. Ve zaten öyle bir şey slime. Masayı sonra sileriz. Şöyle falan döküldü. Yani sorun değil. Sileriz. Islıyorsa sert bir şey, yumuşak bir şey. Evet. Tarar yerine Şimdi yumuşak onu bir şey. alabilirim. Hafif tarar yerine birazcık Evet. Tamam. Şimdi sıra şunda. Şurasından keselim Almina. Veya Yiğit bir önceki sen kestiysen. Önce ilk başlamıştım. Bunun içinden ne çekeceksiniz sizce çocuklar? Bence seni çıkacak. Sil mi? Hafif bir şeye benziyor değil mi? Oo. Çok patladı. Her yer sim oldu. Olamaz. Kesmişiz. Evet, ucundan keselim bir dahakine. Evet, sim Yiğit oldu. Her yerimiz sim oldu. Biraz kirli oradan olmazsa var. Biraz daha böyle küçük tuttum. Birazdan sileriz orayı. Beyaz koydunuz. Evet, temizleyelim. Şöyle şurada at olduğuna inanmıyorum. Bir dakika. Evet, biz birazcık etrafı temizledik. Sildik şöyle bir üstten. Neydi? Çok güzel böyle gümüş renkli bir sim patlattık. Bakalım şimdi şurada kocaman bir balon duruyor. Sıra bunda gelsin mi? Gelsin acaba? Ama beyaz. Şu ucundan kes Amina. Heh, böyle daha iyi oldu. Mavi. Güzel bir şey çıktı. Slime böyle ana maddesinin devamı çıktı. Biz onu ikiye bölmüştük. 2 tane balona koymuştuk. Şimdi devamı geldi. Devamı Biraz daha büyük olsa. hangisi? Şöyle. Oo, çok güzel bir kırmızı. Sık da iyice böyle. İçindekilerin hepsi çıksın kızım. Evet, bayağı bir çıktı zaten şu anda. Doğru bence. Güzel oldu. Evet, tamam. Elleriniz de battı bu arada. Sorun olur mu sizin için? Yok, elini yıkayız. Elini de seçmiyoruz. Evet anneciğim, doğru. Sıkıntı olmaz, yıkarsınız. Şimdi burada bir tane mor balon gördüm. Ama tıraş. Bundan çok korkuyorum ben. Patlarsa. Evet. Şöyle şunu yapalım. Şöyle ucundan Anne kenar kesin bu bakın. çok beyaz kaldı. Önlerinde bunu yapalım. Önce onu planlıyorsun. Ben önce Tamam, bunu onu tıraş planlıyorsan yapalım. onu yapalım. Ben önce komponçu bitireyim. Olmaz. Bunu da ben Şimdi keseyim. tamam, Yeşil. Ucundan keselim şu şekilde. Evet. Evet, ne bu? Beyaz olan malzeme umayım. Evet, bir malzeme. Slime malzemesi o da. İsmini bilmiyoruz, bakmamışız ismine. Ama o slime olması için tam böyle ana bir malzeme. Artık kiranın tıraş köpüğümüz kaldı. Evet, onlardan Önce çok şuna korkuyorum başlayalım. ben. Bu daha büyük çünkü. Önce şundan başlayalım. Tamam, yeşili al kızım sen. Evet, ben yardımcı olayım mı sana kızım? Şöyle, tut anne. Yeşil. Şimdi sıkıntı olmadı. Anne çekil. Tamam. Sadece çok yaklayamaz. Evet. Değişik. Bu bir tıraş köpüğü. Bu slime'ımızın pofuduk pofuduk olmasını sağlayacak.
Oradan çıkacak şimdi. Elimiz battı. Umarım başka kalmamıştı. Elimiz ve etrafımız battı. Evet. Şimdi kaşıkla ilk başta. Artık sileceğiz birazdan. İlk Ellerimiz başta bu kaşıkla şekilde. mecbur gerekiyor. Evet. İlk başta. Elimizle de yapabiliriz. Dokun ya. Kaşık getirmemişiz. Şurayı bunu da sen kes Yiğit. Biraz sıkı. Elle yumulmak güzel bir şey. Evet. Tıraş köpüğü Biraz hoşmuş. Gerçekten dili gibi olacak benim de. Yiğit'im sen de şundan kes. Mor. Kes bakalım. Benim de her yerim battı bu arada. Korkuyoruz. Çok korkuyorum. Olamaz. Biraz kötü. Bunu çok doldurmuşuz galiba. İki oldu. Ya bak. Şimdi biz bir etrafı yeniden silelim. Size geri döneceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıra bu malzemeleri karıştırmaya geldi. Çok merak ediyoruz nasıl bir slime olacak acaba diye. Olacak mı? Olacak mı? Bilmiyorum. Bilmiyoruz ama olur diye düşünüyorum. Ben de olur diye düşünüyorum. Bakalım Umarım olacak olur. mı? Pofuduk Umarım güzel olur. bir slime Sanki olacak. böyle oluşmaya başladı. Şu tarafa doğru getirelim. Kameramızın önüne gelsin. Heh. Sanki bana oluşmaya başlamış gibi geldi. Siz Bana ne da diyorsunuz? olmuş başlamış gibi geldi ama. Köpük köpük oldu bir yandan da. Evet. Sonucu ben çok merak ediyorum nasıl olacak acaba diye. Biz de. Ama böyle güzel bir slime olacak Biraz gibi geldi fazla bana. koymuşuz. He? Biraz fazla koymuşuz. Evet ama çok pofuduk pofuduk olur diye düşünüyorum ben. Fazla olsun. Olabilir. Daha rahat oynarsınız. Sanki pembe bir renk ortaya çıkacak. Beyazla karışınca kırmızı. Galiba evet. Renk ortaya çıkacak. Ya kırmızı ya pembeye benziyor. Acaba hangi çıkacak? Devam edin bakalım. Ya kırmızı ya pembe işte. Bir Ya renk kırmızı çıkarmamız ya gerekiyor. pembe. Ya kırmızı çıkacak ya pembe. Bunların birinden çıkması gerekiyor gerçekten. Evet. Evet. Bana öyle geliyor çünkü. Çünkü kırmızı koymuştuk. Ve pembe ya da kırmızı çıkacak. Ve beyazla birleşti. Ne renk olur? Ya kırmızı. Sizce ne renk olur? Ben bilmiyorum. Ben düşünüyorum da ya pembe ya kırmızı. Çünkü kırmızı ya pembe hala kırmızı olacak. Gibi Evet. geliyor bana. Evet. Yavaş yavaş oluşmaya başladı sanki. Sanki bu pembe gibi olacak. Ve gerçekten çok pofuduk bir şey oldu. Bundan sonrasında masanın üstünde mi yoğursanız? Galiba. Güzel olur ama önce şu dibine yapışanları alalım. Tamam, dibine yapışanları al. Beyaz yapış oldu. Sadece güzel slime. Bence yoğurdukça o daha kıvamını alacak gibi geliyor bana. Bana da öyle Almina. geliyor. Şu Yiğit'in elindeki kırmızıları da iyice karıştırın. Önce şöyle alalım. Alttan da alalım. Üstten de şöyle. Bu karıştı. Güzel slime. Şimdi masada oldu. Galiba masada biraz karıştırmamız gerekiyor. Ben kaseyi alayım o zaman, masada karıştırmaya elimi devam yıka edin. Evet arkadaşlar, Yiğit elini yıkayıp geldi. Almina bu şekilde devam etmeyi tercih etti. Slime'ımıza da o sırada Almina biraz daha şekil verdi. Ve çok güzel bir slime oldu. Böyle pofuduk pofuduk. Yapışmaz. Ve yapışmayan bir slime oldu. Devam edin bakalım. Sesini duyuyorsunuzdur belki. Ben yaklaştıracağım şöyle. Şöyle bir yapmanız güzel olur. Evet. Şöyle bastırın bakalım. Sesini duyuyor Şöyle musunuz? bir göstereyim. Nasıl ses çıkıyor önce? Evet. Çok güzel bir ses çıkıyor. Şöyle bir. Çıtır çıtır bir ses çıkıyor. Evet. Çok güzel. Güzel bir. Kıvam çok güzel oldu. Çok bilmesek de galiba yapabildik. Evet. Kıvam çok güzel. Sesi duyuyorsunuz siz de değil mi? Gayet güzel oldu. Benim de canım oynamak istiyor şu anda. O bizim slime'ımız. Çok mavi ve mordan da belki değişik bir kıvam olacak. Evet. Bakalım farklı renkler de yapmayı düşünüyoruz. Şunu bölelim mi? İkimiz bölelim. Tamam. İkiye bölün. Şurası hiç yapışmıyor. Sana biraz büyük gelmiş oldu. Şöyle gel oğlum. Çok güzel görünüyor gerçekten slime'larımız. Evet. Şimdi
bu güzel oyunu yerde kesiyoruz. Herkese hoşça kal diyoruz. Hoşça kalın.